W'igihugu warizewe n'isi yose, tsimbatara urakomeye. Baravuze batagakura ntigakurira ubusa, n'ivy'iyindi mihoro ikora ibirahura kuri mwe. Natwe tuguma tubasabira ku Mana ishoboye, izoguma ibaronsa ubuhinga buduteza imbere. Iconnect Wireless igihe muza mu Burundi. Nawe arazi ko mwodushikanye ku ntambwe ingana uku. Mugishika mwaje muzanye telefone zizimvye. Vy'ukuri nawe arazi ko umukene yo telefonye. Mumaze gushinga imizi, mwatangaje abantu benshi. Kuko n'ubutunzi bwashishikaye gutera imbere. Mudandaza telefone zigurwa amahera makeya. Uwo mukene arayigura cabona gutelefona. Muteye imbere, mwaragabanuye amakaratasimu. N'ibiciro vyo guhamagara biragabanuka. Mugitangura ikarata yagurwa 200 kuduga. Ariko ubu ni 300 iraboneka. Udakwija ikarata baramurungikira. Nawogira urwitwazo ku kibazo co gutelefona. Kera umuntu ashaka kurungikira uwundi amahera yarinda kuyarungika mu mayinite agahomba. Ubona turazimbutije, ngire ndabikemure, uca ushingaye kukashirisha amahera make. Ubu naho ndungikira uri hanze y'igihugu, sindinda gufata amatike ngo ngende mu mabanki. Umuwaja wa Ecocash wese acama amahera. Iconnect Wireless igihe muza mu Burundi. Nawe arazi ko mwodushikanye ku ntambwe ingana uku. Mugishika mwaje muzanye telefone zizimvye. Vy'ukuri nawe arazi ko umukene yo telefonye. Mumaze gushinga imizi, mwatangaje abantu benshi. Kuko n'ubutunzi bwashishikaye gutera imbere. Mudandaza telefone zigurwa amahera makeya. Uwo mukene arayigura cabona gutelefona. Muteye imbere, mwaragabanuye amakaratasimu. N'ibiciro vyo guhamagara biragabanuka. Mugitangura ikarata yagurwa 200 kuduga. Ariko ubu ni 300 iraboneka. Udakwija ikarata baramurungikira. Nawogira urwitwazo ku kibazo co gutelefona. Keza Iconnect Wireless mwandikishije amateka meza. Kuko mu misi mikuru muratanga utuganuke. Iyo umuntu aguze ikarata ntimumurungike uko nyene. Uramuha na bonus kuri gusaga telefona. Nimuhabwa ayo mashimwe, mwakoze igikorwa gikomeye. Kubu guhanahana amakuru biranyaruka. Kera ufise uwiwanyu kure warinda kumwandikira. Ukari. Ntirirungikana umuntu utazi kwarishikana. Tuje kumuha amahera, warayashira mw'ibahasha. Bakayakuramwo, bakamuha iketi igaragara, bakayiba yose ni.